DTP, MCC, Makabra Banda 2010. Kaganiec zrywa mi, zaczynam się odzywać. Weź mnie przestań nagabywać, wiesz co znaczy moja ksywa. Ile mam powtarzać, jestem zwykłym chłopakiem, tylko z opanowaniem własnych nerwów na bakę. I co? Nie mogę myśleć o tym za dużo, gdy znajdę wyjście, będzie za późno, tak dziś mi wróżą. Coś udowodnić chcemy, co nie pytaj, bo nie wiemy. Liczy się tylko dolar i euro, nie PLN. Ja będę szczery, nie wiem co przyniesie przyszłość, ale nie mamy czasu na to, by coś tutaj nie wyszło. Pierwsze miejsce na podium przyniosą nam na tacy. Ty się spina i rozkminiaj, kto za to wszystko zapłaci. Nie jestem kurwa hip-hopowiec, tylko raper. Wszystkich pseudo-oldschoolowców pędziłem tym za rapaty. Bo to niepoprawne słowa i nie mieszczą się w kanonach. Kto tworzył te kanony, weź dziś na nich wszystkich zobacz. Niezależnie od wszystkich buduj potęgę. MCC stawia na swoim, powstaje Makabra Label. Na przekór wszystkim pojebom żyjemy ferment BDP. Wypuszcza klasyk, zasila Makabrę brandem. Razem z tego mszam na wszystkich skurwysynów. Szam ci to markowy tekst, dlatego mają nas za świrów. Razem z Kaiserem, Kaiser to ten kot od bitów. Z Kaiserem walimy ściechy ze stolowanego kwitu. Moja ekipa to celo, Butcher i Brona Zero. To raper, producent, co trzasna luby i słowa. Razem z Butcherem mamy swoje chore jazdy. On ci wypierdoli w mordę, a ja zgarnię twoje fanty. Razem z Gorzasem znamy się od podstawówki. I skurwielu nie przepijesz go żadną ilością wódki. Ja jestem Zawik, poznałeś moją ekipę. Każdy z nich jest dla mnie bratem. Makabra kojarz za szczytem. Jarasz się tym, to działa lepiej niż kostry. Czujesz uderzenie, czujesz moc, powiedz mi. Jarasz się tym, to działa lepiej niż kostry. Czujesz uderzenie, czujesz moc, powiedz mi. Kto? Ode mnie to, czego nie mam. Błąd, zupełnie zmieniłeś punkt widzenia. Skąd jest ten label? Co to Athena? Makabra Banda to klasa jak Panamera. Widzisz jak z dumą w powietrzu powiewa sztandar. Odcięliśmy się od szamba, na bit wjeżdża Makabra Banda. Dla jednych grana, dla drugich grubsza afera. Są ludzie, którzy próbują zbudować coś od zera. Hejtuj mnie teraz na forum, baw się wyrocznie. Powiedz kto odciął kupon i spierdolił nam promocję. Zwykły dzielimy porcje, puszczamy towar miasta. Żaden z tych 6 typów to nie pierdolona gwiazda. Mamy swój plan na życie, swoją wizję na muzykę. Chcieli kiedyś nas podzielić, jak widać z marnym wynikiem. Wiesz jak poznać moją klikę, leję wódę jebać likiem. Mamy zwyczaj bujać tłumem, fani witają nas krzykiem. To 2010, wiekopomna chwila. Każdy słaby raper wie, że robi za debila. Za to wyjdzie maska killa, tu z kulu marne kopie. Ja stawiam na Makabrę, wchodzę all na flopie. Takich wariatów, to ten kraj jeszcze nie widział. Robimy gnój i wpadamy tu. Wiemy jak grać tą grę. Wiemy jak zrobić wam ostre zwarcie na stykach. Kto chce ode mnie to, czego nie mam ja. Ja łamię wersję, wytestuj lawinę tekstu. Słuchaj się zio, musi wyrywać ten z kontekstu. I nawet bez tu furdziwek i błyskotek. Trenuję to gównowy na majku, być zawsze kodem. Mam 100 pomysłów na to jak przeżyć to życie. To co mnie napędza to te wersy, które słyszycie. Mam 100 pomysłów na to jak zrobić ten test. By przeżyć kombinu, żyjąc w tym kraju, wiesz jak jest. Roluję towar, odpalam temat, życie przed każdym uderzeniem wersów beat. Zabijam ciszę i słyszę na scenę wychodzę z gumą, pyta kto? Makabra Banda, ty kurwo. Makabra Banda to klasa jak Panamera. To nie hała, kautura na kama, wypromowana kariera. To klasa jak Nuera, polo od Hilfigera. Jak butelka wlegiony Walkera, to syn prawdziwego rapera. Jak kawaleria napieram, jak impresja Gogena, wrażenie wybieram. Makabra to nadzieja, że w końcu coś się zmienia. Kochanie, popatrz na nas, we are the players. To zamiast kontrolu, nie będę kłamał, że kochają nas tu wszyscy. Dla niektórych jesteśmy po prostu za szybcy, za wściekli. Mamy to po prostu we krwi. Szacunek dla tych, którzy za nami pobiegli. Makabra label to BTP, Magas fan. Kiedy wchodzimy, wiesz, że to dla elity rap. To jest to, z czym wozi się bez wstydu. Symbol dobrego stylu.